nhtoi hpe jaw nga ai. Anhte a na hkawm sa wa ai lagaw lahkam shagu hpe lam madun ya ai mungga rai nga ai. Rai timung, anhte nga na tsun chye ai ye. Chyum jawng e n du shi ai aten du hkra, ngai mung Hkristan ni Chyum laika, Hkristan Chyum laika ngu na dai hku chye na lai wa ai. Rai timung, Chyum laika hpe yu ai shaloi gaw, Hkristan Chyum laika nga na ga si langai mi mung n lawm ai hpe mu lu ai ye. Chyoi pra ai Chyum laika nga na tsun tawn da nga ai. Hkristan Chyum laika n rai nga ai, masha shagu hte seng ai chyoi pra ai Chyum laika re. Shaloi gaw, ndai hpe e, kadai ni hti ai baw ta nga shaloi gaw, anhte naw kaji ai shaloi gaw, ndai Chyum laika ngu ai hpe, grai chyoi pra ai majaw, tsaw dik ai shara kaw tawn da ai. Nta kaw e, dinghku nawku rai yang, shing n rai yang, zuphpawng rai wa shaloi he, numhpu hkrai hkrai hpe kasut na tawn da ai, ye. Anhte ma ni n mai hkra baw, grai chyoi pra ai baw ngu na tawn da ai Chyum laika re. Rai timung, ndai Chyum laika hpe gaw, hpungtau ni, hpung-up ni, hpung sara sarama ni hti ai baw sha n rai nga ai, ye. Anhte yawng hkra de Karai Kasang a mungga hti la na, sak hkrung hkawm sa ai shaloi gaw, Karai Kasang kaw na mauhpa ninghtoi, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju ni hpe anhte hkam la lu na re. Kalang mi ndai zuphpawng galaw re, nawku hpawng galaw re kaw e, kahti galai woi hti ang ai. Hpa baw laika i nga loi gaw, ndai Kahti Galai hti hkum 42 re ai, ye. Dai 42 hpe e, woi hti na matu lata da na tsun dat ai gaw hpa baw nga i nga loi gaw, Esaia hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 55 nga na hti ai shaloi, kajawng mat ai ye. Esaia hpung masha ni kaw nga loi gaw, Esaia gaw hpung masha re i, nawku hpung re i, ngu na bai myit wa yu na zawn zawn ye. N chye ni gaw, oh, rai nga jaw nga, Esaia rai nga ai, nawku hpung masha ni kaw shagun dat ai laika nga na hti ma wa ai ye. Rai timung, bai yu shaloi gaw, dai gaw shut taw nga ai. Anhte hpung masha ni hpe e, Chyum laika chye hti hkra mung sharin ya ra nga ai ye. Grau na ya America kaw du re shaloi gaw, Chyum laika sharin na matu aten nau n lu jaw ai hpe mu lu ai ye. Dai majaw, dai ni laban nhtoi gaw re, Karai Kasang a mungga hpe tsun ai hta e, ndai gaw e, mungga madat la ai hta, tinang nan tinang Chyum laika hti la na gara hku n-gun mai lu ai, ngu ai hpe e, dai maga de, Bible study maga de malawng sa na tsun dan mayu ai hku re. Chyum laika hpe e yu dat ai shaloi, ye, daw lahkawng garan tawn da ai, ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan. Ga shaka dingsa ngu na yu dat ai shaloi gaw, shi hpe daw mali mai garan da ai, ye, ndai gaw Sunday school kaw na ma ni hkra yawng chye ai. Atim kalang lang kanu kawa ni gaw ndai hpe malap kau ai, n dum kau ai, guideline jaw tawn da hpe malap kau chye ai, i dai majaw, dai hpe kalang mi bai tsun dan mayu re. Tara laika, nambat langai gaw tara laika rai nga, Mawshe na tara laika, ningpawt ninghpang kaw na, ndai tara jahprang du hkra, laika buk manga hpe tara laika nga na masat da ai. Nambat lahkawng ngu na hta gaw, ndai labau laika, labau ngu ai hta gaw, ndai Israela masha ni a labau, hkawhkam ni a labau, ndai labau ni law law hpe ndai kaw mu lu ai. Dai gaw Yawshu laika kaw na, Esta laika du hkra laika buk 12 gaw labau ni hte seng ai laika rai sai. Nambat masum ngu na hta gaw, ndai poetry ye, ga shagawp ni, hpaji hte seng ai laika ni, laika buk manga re ai. Yoba laika kaw na, ndai Shawlumon a mahkawn ga du hkra rai nga ai. Mali ngu na hta gaw, myihtoi laika ni re ai. Myihtoi laika ngu gaw e, Esaia kaw na Malahki du hkra gaw, myihtoi ni a na lam hpe ka tawn da ai laika rai nga ai. Ndai gaw ga shaka dingsa rai sa. Ga shaka ningnan de bai yu ai shaloi gaw, shi mung maren sha re i, daw mali garan da hku re. Shawng nnan na ndai daw gaw, ndai kabu gara shiga laika ni rai nga ai. Yesu na lam hpe azin ayang tsun da, Mahte, Marku, Luka, Yawhan, laika buk mali re ai. Dai hpang hpung, nawku hpung gara hku byin wa ai, ngu ai labau hte seng ai, ndai hpung a na labau i Kasa laika kaw e hti shaloi mu lu na re. Dai hpang shagun laika ni, kasa Pawlu hku na shagun laika 13 tup ka tawn da ai, i Roma kaw na hpang na Hpilemon du hkra shagun laika 13 ka da hku re. Dai hpang e, hpang jahtum gaw, ndai daw lahkawng ngu na hta gaw, kaga masha ni shagun da ai shagun laika, laika buk matsat rai nga ai, Hebre laika kaw na hpang na Yuda du hkra rai nga ai. Jahtum hta e gaw, ndai shingran laika, ndai gaw Chyum laika hpe yu dat ai shaloi e, garan tawn da ai, daw mali mali re na garan da lam re ai. Ndai hpe e, ya, yu dat ai shaloi, u ni na ningmu hku i, ntsa hku na pyen na lai wa re shaloi e, mu ai ningmu hku na mung tsun dan mayu ai i, mungkan a labau hta e, gara ten e gaw, ndai Chyum laika kaw byin ai labau hte mungkan kaw gara hku byin taw ai ngu ai ndai hpe ma shingdaw na tsun dan mayu ai. Dai shaloi gaw, Chyum laika hpe grau na chye na na, tinang hkrai hti ai shaloi mung, aw, ndai gaw dai ten rai nga, ndai gaw dai hku rai nga ai, ngu na mu mada na re, ngu, dai majaw daw 10 garan da ai. Slide kaw ma mu na re, lamu ga sumla hte ra, makau de gaw daw 10 garan tawn da ai. Dai shi na aten ahkying dai ten e gaw gara hku byin lai wa ai, ngu hpe tsun jahpra dan mayu hku re. Ningpawt Ninghpang laika hpe yu ai shaloi gaw, daw kaba 1 kaw na 11 du hkra gaw, labau kaw e hpa n nga shi ai, labau a shawng daw de, primeval history nga i, labau kaw e record ka da hpa n nga shi ai. Sha-u ing ai nga na gaw na ga, anhte Jinghpaw ni kaw mung sha-u ing lai wa sai, atim gara aten, gara shara kaw, gara hku byin lai wa ai, ngu hpe kadai n chye ai. Labau a shawng daw kaw byin ma wa ai mabyin ni re. Labau kaw e atsawm hpa re na record ka tawn da ai. Dai pyi naw gaw ni dik htum matut na la da ai gaw ndai BC 2000 kaw na hpang sai hku re. BC 2000 kaw na 1550 du hkra, dai daw hpe e yu ai shaloi gaw, ndai yu maya masha ni i, English hku gaw nomadic people nga tsun ai. Dai masha ni gaw, sharang mi kaw sha n nga ai, i, ga sau kaja de, bu htawt bu rawt ai na hkawm ma ai, gara shara de, hkrak ai, hkrak ai shara de, dai hku na bu htawt bu rawt hkawm ai aten re da. Dai ten e, Abraham ngu ai wa hpe mung, Karai Kasang gaw shaga la ai, nang hpe amyu kaba shatai na, wa rit, ngai jaw na lamu ga de sa su, nga na shaga ai majaw, Abraham mung shi nga taw ai ndai Hkalde mung Ura mare i, ya na nga Persian Gulf a na lahta yang kaw nga ai. Dai kaw na gare sa mu a ta nga loi gaw, ndai Philisti, Palestine ngu ai mungdan de e, ga sau kaja ai ndai hka, Tigris hte Euphrates hka dingyang hku na hkan na e, bu hkawm wa hpe e mu lu ai hku re, Karai Kasang shaga la na, Chyum laika kaw Abraham hpe shaga la ai, ngu ai lam hpe e, dai kaw mu lu ai. Abraham kaw na kasha Isak, Yaku. Yaku kaw na he, shi a na aru arat 12, Yaku a kasha ni 12 lu ai. Yaku ngu ai na lachyum hpe bai yu shaloi gaw, lagaw gang ya wa, lahtin gang ya wa, nga na lachyum lu ai. Karai Kasang gaw shi masha lata na shaloi amying galai na lang ma wa hpe mu lu ai. Yaku nga hpe ya kaw na da, na na mying Yaku n rai sa na, Israela ngu na shamying na, hpa majaw i nga loi gaw, nang gaw masha hpe mung dang sai, Karai Kasang hpe mung dang sai, nga na amying galai kau ya i, Yabok hka kaw e, lamu kasa de shana tup gamu hkat ai shaloi e, ngai hpe shaman ya rit, nga na Yaku hpyi ai shaloi, shi mying galai kau ya ai. Dai kaw na Israela tai wa ai. Yaku a kasha 12 kaw na Israela matu mara ni tai wa ai. Dai kaw na Yawsep hpe e, kawa gaw grau tsawra ai, myi man lata ai, hpum palawng grau hkrak ai ni jaw re shaloi gaw, Yawsep hpe kahpu ni n ra ai. Dai majaw, Egutu ni kaw e mayam hku na dut sha kau dat ai. Dai dut sha kau dat ai wa, hku hku wa shaloi, Yawsep wa Egutu mung kaw e, Hparao ngu jang shi kaba dik htum re shara kaw nga na, Israela masha ni yawng ga de Egutu mung de du ma wa ai, dai gaw daw 1 kaw e mu lu ai aten ni re. Dai ten e Egutu ni gaw ndai nomadic people ngu ai yu maya masha ni yawng hkra hte hta na, n-gun grau ja dum wa na, yawng a hte hpe up na matu galaw wa ai aten ahkying re. Daw 2 ngu na hta gaw, BC 1550 kaw na, 1250 ten re. Dai ten e gaw, Egutu ni n-gun grai ja sai. Dai kaw nga ai masha yawng a hte hpe up hkang na, shanhte a authority nga dik htum, ahkaw ahkang lu dik htum rai na, nga lai wa sai aten re. Chyum laika kaw yu ai shaloi gaw, Pru Mawa laika, Jaw Jau laika, Bu Hkawm laika, ndai ni yawng hkra de gaw, ndai daw 2 kaw e lawm taw hku re ai. Dai kaw e, Mawshe hpe shaga la na e, Israela masha ni hpe Egutu mung kaw na woi pru wa ai. Dai ten na Egypt ni a, Egutu ni a na labau hpe yu shaloi gaw, pyramid grai law hpe dai ten e shachyaw da ai, ngu ai hpe mung mu lu ai. Israela masha ni gaw mayam zawn zawn le na mu aging galaw let, ndai Egutu ni a na matu lu sha na nta ni, ndai yi hku hte na, ga hte kanya hkra rai na, hki ba dik ai bungli ni hpe galaw lai wa sai. Dai kaw na, Mawshe woi shalawt wa hte pru mu wa ai lam, nam mali kaw e hkawm ai lam yawng hkra de gaw, ndai daw lahkawng ngu na aten kaw byin lai mu wa sai hku re. Daw masum ngu na aten hta e gaw, BC 2250 hte 1000 lapran e byin lai mu wa re. Ndai aten e gaw, Egutu ni n-gun n ja mu wa sai. Kadai bai n-gun ja wa i nga loi gaw, ndai Hpilisti ni n-gun loi bai ja wa ai. Shanhte mungdan kata kaw shada da gasat hkat ai ning re lam ni nga wa ai. Dai shaloi Yawshu mung, ndai Israela masha ni hpe woi awn ai hte, Israela lamu ga hpe wa la na matu, Hkanan mung hpe e wa shang gasat ai, dai aten ahkying rai nga ai. Yawshu n nga mat ai hpang e, matut na dai kaw e, tara agyi ni matut na bai up hkang ma wa ai. Tara agyi ni, ndai tara agyi laika hpe yu shaloi, tara agyi ni dai kaw e, Israela masha ni hpe e, woi up hkang ai, tara jeyang ai. Karai Kasang ga madat jang e, Hpilisti ni shanhte hpe roi sha ai. Karai Kasang ga bai madat roi shanhte dai kaw na bai lawt wa ai, ning re aten ahkying ni rai nga ai. Dai ten Israela ni gaw hkawhkam ngu ai n nga shi ai hku re. Daw mali ngu na hta gaw, BC 1922, dai grup yin kaw rai nga ai. Dai aten e gaw, Israela masha ni makau grup yin kaw na amyu ni hpe yu na, shanhte mung hkawhkam ra wa sai. Dai majaw, hkawhkam jaw rit ngu na Samuela kaw e hkawhkam hpyi hpang wa sai. I hkawhkam hpyi ai shaloi, ndai hpe gaw Chyum laika kaw na Samuela laika 1, 2, hkawhkam 1, 2 hte e, hkawhkam labau 1, ndai lam ni hpe dai ten e byin lai ma wa hpe e mu lu na re. Dai kaw shawng nnan na hkawhkam gaw Shawlu, Shawlu ngut ai hpang e, Dawi, Dawi ngut ai hpang Shawlumun, ning rai na, hkawhkam masum hku na Israela amyu masha ni hpe up hkang ma wa ai, ye, hkawhkam langai mi n law htum shaning 40 40 rai na, up hkang ma wa lam hpe mu lu na re. Dai ten e, ndai Dawi hkawhkam a lakhtak hta e, Karai Kasang a matu nawku nta hpe grai shachyaw mayu ai. Ngai gaw grai hkik hkam ai nta kaw nga, Karai Kasang gaw sum kaw ha nga majaw, Karai Kasang a nta shachyaw na nga hkyen wa re shaloi, Karai Kasang gaw Dawi hpe ahkaw ahkang n jaw ai, i, na na ta hta sai kap ai, nang sai grai shapraw sai majaw, na kasha Shawlumun a lakhtak hta she, nawku nta hpe shachyaw hkun na, nga na, Shawlumun a lakhtak hta e, Karai Kasang a nawku nta ngu ai Yerusalem nawku Htingnu hpe e shachyaw hpang wa sai re. Dai ten hta grai hkik hkam sai, grai hkrak sai, grai ngang sai ngu ai hpe e, dai ten kaw e shachyaw lai ma wa hpe mu lu na re. Daw manga ngu na hta e gaw, BC 922 hte 802 ngu na aten ahkying re. Shawlumun hkawhkam a lakhtak hta e, shi gaw num grai law la ai majaw, Karai Kasang ra ai hku na sak hkrung ai lam yawm ma wa hpe mu lu ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw shi hpe ari jaw mayu ai. Rai timung, Dawi hpe ga shaka jaw da ai. Dawi gaw Karai Kasang ra ai hku na sak hkrung hkawm sa majaw da, na na tingnyang galoi mung grin nga na matu nang hpe e, na amyu kaw na hkawhkam shatai na, nga na ga sadi jaw da ai. Rai timung, ndai Shawlumun a lakhtak hta lam dam ma wa re shaloi gaw, Karai Kasang gaw, nang hpe e n jaw sa na, langai mi hta jaw na, yawng hpe n up hkun sai, ye, ndai myihtoi Ahiya hku na shingran jaw ai hte e, ndai Israela ni hpe sa shadum ai, i, Ahiya ngu ai ndai myihtoi wa, shi hpun tawn da ai palawng nnan hpe shi gaw raw kaw na gang je ai, da, daw 12 gang je ai. Dai hpang Yeroboam hpe daw 10 garan jaw ai, da, ndai gaw Israela mungdan kaw na amyu 10 hpe nang up na matu re, nga na garan jaw tawn da ai. Dai hte maren Shawlumun hkawhkam si mat ai hpang ndai daw manga ngu na hta, Shawlumun a kasha Rehoboam wa hkaw dung wa re shaloi gaw, Israela mungdan kata gaw shada gasat gala byin wa, n htuk wa, n ram wa, ye. Dai gaw e, mi yat Yeroboam ngu ai wa gaw, sa tsun ai da, na wa na lakhtak hta anhte grai ba sai, grai myit hkyi lit li majaw ya gaw, anhte hpe shayawm ya rit, anhte nang kaw matut nna e, na na up hkang ai npu kaw nga na, nga na tsun ai shaloi, Yeroboam gaw ga dai hpe n madat ai. I, shi hte rau sa lu manang ni hpe e, he, ya ndai Israela kaw na hpyen jau bu wa, Jeroboam wa gaw ngai kaw sa nga ai. Gara hku ngu htai na ta, shanhte gaw bungli shayawm ya rit. Shi wa na ndai, ni wa na i Shawlumun lakhtak hta shanhte grai ba sai nga tsun ai. Gara hku ngu mahtai jaw ra na ta, nga na tsun ai shaloi e, ndai gaw e, shi sa lu manang gaw, ka, nang na wa ram n byin ai i da, na na yung hkyi gaw na wa na nhkyang hte bung ai ngu tsun u da, shan na e, na wa gaw shanhte hpe lasik hte kayat yang na, nang gaw n-gaw gawk hte bai kayat u da, shanhte hpe matut na li dik ai lit li daw gaw, matut na li ai lit hpe bai mara na ngu na tsun u, nga na tsun hkun ai. asak kaba ai ni hpaji jaw ai ga hpe n hkan ai. Shi hte arau sa lu manang ni tsun ai ga hpe madat na she, Yeroboam sa wa shaloi e, dai hku tsun dat ai shaloi, Israela mungdan gaw lahkawng brang rai na garan mat ai. Mi Yuda ni nga taw ai, Yerusalem nawku htingnu nga na hkyik hkam hkra galaw da ai, ndai dingda maga kaw na tawng ayet de gaw, Yuda ni nga ma na he, dingdung maga de gaw, Israela kaw na daw lahkawng garan mat ai. Dai kaw na, dai Israela hte Yuda ngu ai shada da, ga law hkat na, n rum n ra rai na, byin wa ai lam ni hpe mu lu na re. Dai hpe gaw, 2 Hkawhkam laika hte, Myihtoi laika ni, 2 Hkawhkam labau laika ni hpe e yu ai shaloi, ndai lam ni hpe e mu lu na re. Dai ten e, ndai Israela hte Yuda a lahta kaw nga ai, ndai Siria ngu ai Suri masha ni gaw n-gun ja dai ai ten re. Dai ni hku na, ndai Israela ni nga ai Hkanan mung ngu ai Palestina mung hpe e up hkang na matu, galoi mung majan gasat na hkyen taw ai aten ahkying ni re ngu hpe mu lu ai hku re. Dai ten Egutu hte e Assyrian ngu ai Asuri ni gaw n-gun loi yawm taw ai aten ahkying re ngu na mu lu ai hku re. Matut nna ndai daw 6 ngu na hta gaw, BC 802 ning kaw na, BC 610 ning lapran e byin mawa ai mabyin ni re ai. Dai gaw, ndai 8th century prophet ngu ai myihtoi, tsaban 8 kaw na myihtoi ni a lakhtak re. Dai gaw e, kadai myihtoi ni gaw mying gunghkawng lai wa ta nga loi gaw, myihtoi Amos zawn re ni, Esaia zawn re, Mika zawn re, Hosea zawn re, dai ni na lakhtak re ai. Dai ten Israela mungdan hte Yuda mungdan lahkawng yan gaw grai pyaw ai, grai sut su ai, grai gan ga ai. Dai shaloi gaw Karai Kasang hpe malap kau ai, lu su wa gaw lu su dike zawn nga na, matsan ai wa gaw mala la rai na, matsan ai hku tara rap ra lam n nga ai. Pyaw daw kadaw hkawm wa ai, majan ngu ai n nga ai, pyaw ai shaloi gaw Karai Kasang hpe malap mali rai na, sak hkrung hkawm sa ai. Dai majaw, myihtoi ni gaw shadum ai, Karai Kasang hpang de bai gyin u, Karai Kasang kayat yang nanhte machyi na ra ai, nga na lang hte lang shadum lai wa sai. Rai timung, Israela masha ni gaw du ja baw ja re hte, pyaw taw ten hta Karai Kasang hpe malap kau ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw Asiria ngu ai Asuri ni hpe 40 shing na shatai let, Israela ni hpe kayat sai. Israela amyu masha ni ndai BC 722 ning, shing nang 721 ning dai ram gaw e, Asuri ni yawng hkra hte Israela masha ni hpe wa zing la kau ai. Wa zing la kau na yawng hkra hte Asuri de e bawng dung mu wa ai, yawng hkra hte mayam zawn e na lawm mu wa ai. Am taw nga ai Israela lamu ga kaw he, kadai ni hpe bai dat ai i nga shaloi gaw, Medi masha ni, dai mi na Asuri ni nga ai makau grup yin kaw na masha ni hpe e, ndai Israela ni lamu ga de, Samari ngu ai lamu ga de bang dat ai. Dai shaloi ndai lamu ga kaw nga ai masha ni hpe she, kadai ni gaw sa gwa sha ta nga loi, hkanghki ni gaw pru wa na sa gwa sha sha re da. Dai shaloi gaw, dai kaw nga ai masha ni gaw hkrit ai da. Dai majaw, moi ndai kaw kadai ni nga lai wa ta, dai ni a myihtoi, dai ni a na nawku htung hpe anhte hkan mayu ai hkinjawng ni hpe dat ya rit, nga na Asuri ni hpe hpyi ai shaloi e, Lewi hkinjawng ni hpe dat ya ma ai da. Dai loi gaw, Karai Kasang hpe gara hku hkungga nawng jau ra, gara hku galaw ra ngu ai nawku htung hpe e, dai ten kaw na galaw wa sai. Israela amyu gaw n re ai. Rai timung, Karai Kasang hpe nawku wa ai, dai kaw na amyu masha ni hpe Chyum laika kaw e, Samari amyu nga na tsun wa gaw, dai ten kaw na hpang wa sai hku re, dai hpe e mu lu nga ai. Matut na e ndai daw 7 ngu na hta gaw, 610 ning kaw na BC 539 ning, dai aten ladaw laman e gaw, kadai n-gun ja wa ta nga loi gaw, Babilon wa n-gun ja wa ai. N-gun ja wa majaw, ndai Palestina mungdan hpe e Babilon wa up hkang na matu shi hkyen wa ai, majan gasat wa ai, roi sha dip sha rai galaw wa ai. Dai gaw e, Israela kaw e up taw nga ai hkawhkam gaw Hezeki na lakhtak hta rai nga ai. Shi a hkawhkam wang kaw nga ai, nga manga yawng hkra hte ja sutgan yawng hpe e madun kau sai. Dai madun ai majaw mung, yawng hkra hte dai gaw Babilon hte du ma wa ai, ngu lam hpe e, ndai kaw e mu lu nga ai. Babilon ni num daw lahkawng rai na, ndai Yuda mung hpe e wa gasat la ma ai. Yuda mung Yerusalem nawku htingnu hpe gasat la ngut ai hpang, nawku htingnu hpe yawng hkra hte hpe jahten shaza kau ya ai. BC aten hpe yu ga nga jang gaw, ndai 587 ning, 586 ning, daram gaw Yerusalem, Shawlumon hkawhkam grai hkyik hkam hkra rai na, gawde tawn da ai, nawku htingnu gaw dai kaw hten za masai. Nawku htingnu kaw nga ai aja gumhpraw magri arung arai yawng hkra de Babylon de lawm wa sai hku re. Dai gaw e, Daniela hte manang ni mung Babylon de bawng dung mawa kaw lawm wa sai. Dai gaw e, Babylon ni a roi sha ai kata kaw e, shanhte sang nga ra ai. Dai ten e shakawn kungdawn kaw na, ndai Babylon hka nu makau kaw shanhte nga nga yang, gara hku zingri hkrum ai nga ni hpe mung, ndai kaw e shanhte ka da tsun da re lam ni law law nga ai hku re. Ndai shakawn kungdawn laika hpe yu shaloi gaw, laning mi ha, lani mi sha, hkawhkam langai na aten sha n rai nga ai. Shi na shaning hpe yu ga nga loi gaw, Shawlumon a lakhtak, Dawi a lakhtak, matut na bawng dung ai lakhtak, aten grai galu ai hku na, ndai shakawn kungdawn hpe e ka da ai, mahkawng da ai lam ni hpe mu lu na rai nga ai. Dai kaw na, Babylon kaw e bawng dung na nga taw aten hta e, ndai daw masat ngu na hta gaw, BC 539 kaw na 331 lapran, dai ten gaw Babylon ni n-gun yawm na, Persian ni n-gun ja wa ten i, Persian Empire lakhtak rai wa hpe mu lu ai. Dai shaloi Persian hkawhkam Kuru ngu ai wa gaw, shi a na mungdan up hkang ai policy hpe galai kau ai. Babylon hpe shi dang la kau ai. Dang ngut ai hpang e, yawng hte dai Babylon npu kaw bawng dung taw nga ai masha ni hpe, kadai mung gade lamu ga de wa manu, nanhte hpe wa na ahkang jaw sai. Nanhte a nat hpara ni, nanhte hte seng ai arung arai ni yawng hpai na wa manu, nga na wa hkun ai. Ngai gaw ndai Persian shanhte na shara kaw na yawng hte hpe up hkang na, nga na wa kau hkun ai. Dai ten Chyum laika gaw dai ni anhte mu lu ai Nehemia ni, Ezra ni gaw bawng dung na bai nhtang wa na, Yerusalem mare bunghku hpe bai wa shachyaw ai aten re. Nawku Htingnu hpe kalang mi bai gram lajang na foundation bai jahkrat ai aten re. Dai ten e, ndai bawng dung na bai wa re ten e, hpa baw byin ai i, nga loi gaw, shanhte gaw mayak law law nga, nta ni moi na, nta ni yawng hten za ma na, nnan bai gaw gap la ra ai. Maga mi de gaw, Yerusalem ndai nawku nta hpe mung shachyaw ra ai. Mare bunghku ngang hkra mung shanhte galaw ra ai loi, shanhte grai hkyi ba lit li na, myit ru myit ra re hkrum ai aten hkying re. Dai ten masha malawng maga gaw, tinang nga mu nga mai na matu sha, tinang na kanbau bungli hpe sha madung tawn na, Karai Kasang a nawku nta hpe e malap kau ai. Foundation jahkrat da gaw grai na sai, rai timung, bai gaw shachyaw na matu, shaning sumra na n gaw shachyaw ai hta tawn da ai. Dai loi, myihtoi nkau mi gaw bai shadum ai, nanhte lamu ga kaw e marang n htu na, numri n hkrat na, hpa majaw i nga loi gaw, nanhte gaw nanhte lu lam, nanhte lu sha na, nanhte nga mu nga mai na lam sha tam ai. Karai Kasang a nawku nta hpe malap taw ai. Dai majaw nanhte gaw marang n htu na, hkuwa ni nanhte hkrum na, nga na shadum ai lam ni hpe myihtoi laika ni hta matut na bai mu lu nga ai hku re. Dai gaw, ndai daw masat hta rai sai, daw jahku ngu na hta e gaw, mungkan a labau kaw yu ai shaloi, Alexander the Great wa, Greek Empire n-gun ja wa ten re. Alexander the Great wa shi majan gasat grai byin ai grai ram ai. Ndai Mediterranean makau grup yin kaw na mungdan ni ndai Persian, Babylon yawng hkra de hpe Alexander the Great wa gasat la kau ngut ai, majan gasat grai byin ai. Rai timung, shi gaw asak kadun ai, shi asak 32 ning hkan naw rai yang, n nga mat ai. Loi shi gasat tawn da, shi a mungdan grai kaba ai mungdan de hpe e, shi a hpyen jau bu ni gaw daw masum garan na, kadai mung kadai rai na, up hkang mawa ai. Dai gaw e, ndai Egutu kaw na hpyen jau bu wa, Ptolemy wa gaw, Egutu kaw nga let, ndai Palestina ngu ai Israela hte Yuda ni nga ai. Dai ten Israela hte Yuda ni hpe gaw Ju nga na shaga hpang sai, Ju ni nga na dai Yuda ni hpe shanhte gaw up hkang ai ten re. Shanhte up hkang ai shaning sumra na mawa ai. Dai hpang e ndai BC 198 ning du wa re shaloi gaw, ndai Seleucus ngu ai dai wa gaw, Greek htunghking hpe grai hkan ai, Greek ni a na lailen hpe mahtang galaw saga, Greek ni a lailen mahtang yawng hkan na matu ndai hpe galaw saga nga na, ndai Antioki kaw nga let, Israela masha ni, Ju masha ni hpe bai up na, ndai Ju ni a na htunghking hpe shamat na she, Greek ni a na htunghking hpe hkan na matu sharin hpang wa sai. Dai hpang e, ndai Antiochus mali na lakhtak du ai shaloi gaw, dai hpe grau na akau ahte hpaw wa ai, gai Greek ni a na ndai Zu ngu ai nat hpara hpe, nawku ga Yerusalem nawku htingnu hpe shanhte na nat hpara na nawku htingnu shatai na he tawn hkungri galaw ai shara gaw she wa hpe sa nawng jau na e, nat Greek nat hpara hpe e nawku hpang wa shaloi, Ju ni a na ndai makam hkringhtawng ni gaw, ndai gaw anhte hpe roi ai nan rai sai, majan gasat ra sai, nga na nam de shang na e, ndai ni hpe e ninghkap ai de gasat hpang wa ai. Dai kaw na, Makabi ngu ai majan, ndai bada yi sip woi i labau kaw ai shaning sumra na gasat ma wa ai, ndai lam ni gaw dai aten ahkying e byin lai ma wa sai hpe e mu lu ai hku rai nga ai. Matut nna bai ndai daw 10 ngu na de e du wa sai, jahtum maga de e sai i, ndai gaw BC 65 kaw na, BC kaw na gangwi gangwi yawm mu wa ai, nkau mi gaw BC 4 kaw e Yesu shangai sai nga tsun ai. Dai majaw BC 4 kaw na kalang ta AD 1 nga na htawt mu wa ai mu nga ai. Nkau mi gaw BC 4 kaw na he 3, 2, 1, 1 ngaw jang e bai hpang na, bai hpang ai, dai hku re nga na tsun ai. Gara ten gara hku hpang ai hpe gaw, ndai Chyum laika, Chyum hpyen hkan, labau hkan yu shaloi gaw hkrak e n mu lu ai, ye. Rai timung, Madu Yesu shangai ai kaw na gaw, ndai gaw AD de du masai, ga shaka ningnan de du ma wa sai hku re. Dai kaw na byin ma wa ai, ndai AD 90, dai laman e byin ai mabyin gaw, ga shaka ningnan daw ngu ai, dai ni anhte lang taw nga ai ga shaka ningnan mabyin yawng hkra de gaw, ndai ten e byin lai ma wa sai rai nga ai. Ndai kaw bai yu shaloi gaw, ye, Makabi majan ngut ai hpang e, shanhte gaw hkawhkam hpe e, ndai hkawhkam she up u ga, wora hkawhkam she up u ga, nga na shada da n htuk hkat wa ai. Dai ten e, Ptolemy wa hpe e, hkawhkam shatai na matu, ndai Roma ni hpe shanhte shaga bang ai. Roma ni hku na, ndai Antipater kaw e, matut na, ndai Antipater hpe mahtang, ndai Roma ni a na hkawhkam, Israela ni hpe e up na hkawhkam nga na he shanhte shatsam wa lam ni nga ai, ye. Ning rai shatsam wa re shaloi gaw, Roma ni a na up hkang ai npu kaw e, ndai matut na e, Israela amyu masha ni gaw bai nga ra ai, n pyaw dik ai. Dai ten e ndai Antipater a na kasha ngu na wa gaw Herod the Great re ai, ye, dai wa bai hkawhkam tai wa re ten, Madu Yesu shangai wa re, Herod na lakhtak hta e Yesu shangai wa ai. Dai kaw na Yesu a na lam de du ma wa sai hku re. Rai gaw, Yesu na lam hpe yu ai shaloi gaw, asak 30 ning du hkra, ndai kanu kawa npu kaw nga na, nta bungli ni hpe galaw ai, gara kaw hpa baw galaw ngu hpe hkrak kadai n chye lu ai. Rai timung, ndai chyam pe ni law law hpe yu wa loi gaw, dai ten e Karai Kasang gaw ga n shaga ai, da, Israela masha ni hpe ga n shaga masai, myihtoi kaw du lai htum sai, loi myihtoi ni a na hpang jahtum na, ndai myihtoi htoi aten gaw gara ten re ta nga loi gaw, BC 400 re ai. BC 400 kaw na AD 1 ngu ai shaning, ndai gaw 400 ning si mat ai, Karai Kasang ga n shaga mat ai. Mi gaw yup mang hku na shaga ai, myihtoi ni hku na shaga ai, masha dat na dai hku na shaga ai. Ya gaw ga n shaga, shaning 400 ning, silent year nga na hkring mat ai. OT hte NT a na lapran gaw shaning 400 ning hkring mat ai. Dai hpe gaw, dai ni anhte intertestamental period nga na tsun ai. Old Testament, New Testament lapran kaw na intertestamental period nga tsun ai. Dai ten e masha law law gaw laika gaika Karai Kasang gaw ning re ra na re, ndai hku byin na re nga na, shanhte mu mada ai shingran laika ni law law hpe ka ma wa ai. Dai ni gaw hpa baw tai wa ta nga loi gaw, apocalyptic ngu ai, ndai tau hkrau na hpa baw byin wa na, hpa baw byin wa na ngu ai hpe ka tawn da ai laika ni, ga shadawn Daniela laika na, ndai daw kaba 8 ram kaw na hti mu ai loi hpang de na ni gaw apocalyptic ni grai law ai, ye. Yawhan a shingran laika hti loi mung dai baw apocalyptic ni grai law ai. Dai hpe ndai Nicene Creed de du wa re loi, AD 300 ning jan gaw du loi gaw, ga ndai ten na laika ni hpe gaw chyam pe gaw bang kau ga, nga na, dai ten na laika ni hpe gaw chyam pe gaw bang kau ai malawng law ai. Rai tim, Roman Catholic ni hte ndai Orthodox ni nkau mi gaw dai chyam pe ni hpe matut na lang na Chyum laika gaw e, OT hte NT a lapran gaw bang na, naw lang nga hpe mu lu nga hku re. Dai shaloi gaw, ndai gaw e, Karai Kasang ga n shaga mat ai, zim rai na nga mat ai gaw, Madu Yesu bai shangai wa na shaloi, ndai lamu kasa Gabriela hku na, matut na ga sa shaga wa ai, dai kaw na she, ndai Yesu na lam de bai du wa ai. 30 ning hpring re shaloi gaw, Karai Kasang a sasana magam bungli hpe galaw hpang wa sai, 3 ning shi galaw ai, mungkan ga kaw nga na, sharin achyin ai lam galaw ai, mungga htawn ai lam galaw ai, shamai shatsai ai lam ni hpe galaw lai wa ai. Shi a sape ni dai hpe e hkan nang na e, ndai lam ni hpe madat mara ai. 3 ning na ai hpang e gaw, Roma ni a lata kaw Yesu hpe ap kau ai. Wudang kaw nni nkri jen hkram let, si ra mat ai, ye. Lup sumhku kaw e anhte chye ai masum ya na ai, bai hkrung rawt wa ai. Nhtoi 40 ya shi hkum hpe shadan dan ai. Dai hpang e, Karai Kasang a nta de wa mawa ai, lung mawa na shaloi htet danda ai ga ni law law nga ai, ye. Nanhte pru sa mu, masha shagu hpe e sape shatai u, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi kaw baptisma jaw u, nga na htet da ai. Ngai bai sa wa ten du hkra, nanhte ngai hpe adum nga na matu ndai ni galaw u, nga na anhte poi daw sha lam ni anhte galaw ra ai. Ndai gaw Madu Yesu hpe dum nga na matu, ni wa nta kaw gawk grai law ai, nta grai law nga, ngai naw wa hkyen lajang na, ngai bai yu wa na, nga hpe dai ten na masha ni gaw la taw ai, Yesu bai du wa na, ngu hpe la ai wa, Yesu a lamik kumla ni hpe mu mada ai masha ni si ma wa ai. Mi yet Yesu muk, garan jaw ai na, muk lusha, muk tawng manga hte nga lahkawng kaw na sha, kaw masha law di hkra lusha ni, ngai hpak ngai si ma wa loi. Aga, Yesu gaw ya mung n du wa, Yesu na lam mu taw ni gaw si ma wa jang, n byin sai, Yesu na lam hpe ka saga, nga na, dai shaloi he, kabu gara shiga laika hpe ka hpang wa ai, ye, Mahte, Marku, Luka, Yawhan, dai mali hpe ka shaloi gaw, Yesu ya hpa baw galaw rai ya ka da re, n rai taw nga ai. Shaning sumra na mat ai hpang he bai ka da majaw, sauce ni gaw bung na, rai tim ashawng ahpang n hti n htang re lam ni law law nga ai hpe e, ndai kabu gara shiga laika hti gaw mu lu na re. Dai hpang e, ndai nawku hpung a na labau ngu ai tai wa na matu, Yesu a na lam hpe tsun dan ai shaloi gaw, Yesu na hpang hkan ai ni hpe e, dai shaloi he, Hkristan nga na tsun hpang wa ma ai, ye. Kasa Pawlu ngu ai wa shawng nan shi na mying gaw Shawlu rai nga ai. Ndai shi gaw Hparishe mung rai rai jang, nawku htung, Yuda ni a nawku htung hpe grai hkan ai. Rai tim, ndai Hkristan ni wa ndai Yuda htung hpe n hkan ai sha he, Yesu na hpang hkan ai zawn zawn e na, arau zawn zawn e nga loi, Hkristan ni hpe jeyang ra ai, Hkristan ni hpe sat ra ai, nga na sat na matu, amying laika he la hkra rai na, Damasku mare de lung mawa ai. Dai gaw e, Yesu hte hkrum ai, Yesu hte hkrum na shi dai gaw e myit malai lu mat ai, masum ya tup shi myi n mu na nga mat ai, dai gaw e myihtoi wa myi bai sa shamu ya na, mi gaw Hkristan ni hpe sahkan sat ai wa ya gaw, Hkristan ni hpe e matut na Karai Kasang a lam, Yesu na lam tsun ai wa tai ma wa ai. Mare shagu sa na e, ndai Yesu na lam hpe tsun dan let, sasana galaw ma wa ai. Dai gaw byin ai mabyin ni, mayak manghkang ni hpe hparan na matu, shagun laika ni hpe shi law law ka wa ai. Dai gaw e, kasa Pawlu na shagun laika gaw 13 tup nga ai. Dai ten na byin ai nawku htung kaw e byin ai mayak manghkang ni gaw, dai ni anhte Hkristan tai taw nga sai, Yesu hpe kamsham sai, shaning 100 ning jan saga ai, anhte kaw mung dai ni dan re manghkang ni grai law naw nga ai shaloi, ndai kasa Pawlu a shagun laika ni hpe hti la na, anhte matut na bai shadaw shangang galaw la ra ai lam ni law law hpe mung, dai shagun laika ni kaw mu lu na re. Kasa Pawlu sha n re ai, i kaga shagun laika ni matsat mung dai kaw naw lawm nga ai, shagun laika ni hpe e mu lu na, jahtum hta e gaw, Yawhan a shingran laika hpe e mu na re. Nkau mi gaw dai ten na ndai shanhte hpe up hkang ai Roma ni hpe shatan ai hku na, tsun ai hku na ka da ai, nga na tsun ai. Nkau mi gaw n re ai, ya Yesu hkawng lang bai yu wa na, n yu wa shi ai, dai yu wa na aten ahkying e lang na she re ai, nga na, dai gaw e, htai lai hkat ai, nbung hkat ai, amyu myu hku na chyum hpyen ai lam ni hpe mu lu na re. Nkau mi gaw shingran laika nga jang, i, hkrit ai lu ya gade, nang 630 pru wa sana, hpa baw byin sana kun lu nga ya, nkau mi vaccine htaw byin naw gaw, ndai 630 rai wa na kun, dai n htaw da yang, Malaysia hkan e nga jang, store seng hkan e pyi n jaw sha ngai, nang vaccine htaw da sai, i, lahkawng lang htaw ngut jang he, mai sha ngai nga baw byin wa loi gaw, Chyum laika kaw na 630 hte wa mi bung wa kun nga na, amyu myu htai lai lam ni mu na re, ye. Ya galu galang rai na ndai Chyum laika na Karai Kasang a mungga hpe tsun dan ai gaw, ye, hpung up ni, hpung sara ni, hpungtau ni a hti na matu n re ai. Nang ngai yawng hkra hte hpe Karai Kasang gaw shi a na mungga ninghtoi hpe chye shangun mayu nga ai. Dai hpe hti la ga, dai gaw anhte a sak hkrung hkawm sa lam a ninghtoi rai nga ai, ye. Anhte naw, ngai naw kaji shaloi anu ngai hpe e, shi na mabyin langai tsun dan ga ai. Anu gaw Samwung hpawm wam ga kaw na re ai, Kut Hkai kaw jawng sa lung ai. Shana de, ndai jawng yu ten nga jang gaw, shi gaw hpung wam de kagat na nta wa ma mat re, da. Dai lana mi na ten hta gaw, dat mi mung n lawm hkrup ai, da, marang mung grai htu ai, da. Dai majaw, wa re he, nsin chyip rai na, nta wa na lam n mu mat ai, da. Dai ten he, myi hprap galam dat ai shaloi he, mu dat ai shaloi, dai myi hprap galam ai mu le, dai lam he ka ging kagat, dai kaw du hkra kagat. Dai gaw myi nmu bai hkring la, myighkrak bai galam dat loi mu na bai kagat ai na, gat na e, tsawmri n ta du ai, nga i, dai loi e, nhtoi ngu ai gade ahkyak ai, ngu hpe e, dai nsin chyip re ten hkying da she, nhtoi a ahkyak ai lam hpe mu chye lu ai da. Dai ni anhte Hkristan tai taw nga sai, anhte ni a asak hkrung hkawm sa lam kaw mung, kalang lang gaw myit ningsin sin ai aten ni nga na re. Wora galaw na zawn, ndai galaw na zawn, yawng sin mak taw ai, tinang galaw mayu ai lam ni, ngai hpa ngai chyinghka pik mat ai zawn re, lam n mu mat ai zawn re, aten ahkying ni hkrum na re. Karai Kasang a mungga hpe hti na n-gun la ga, dai gaw na a lagaw a pyeng din tai na re, na a asak hkrung hkawm sa lam a ninghtoi tai na re. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hpe hti hkaja let ninghtoi hkum ni tai nna, Karai Kasang kaw na shaman chyeju law law hpe hkam la ga, ngu na Karai mungga hpe ndaram mi karan kachyan ai re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.